Me leppisime Toomasega niiviisi kokku, et tema räägib ja kui mina olen nõus, siis ma ütlen lihtsalt jah. Ja oled sa sellega nõus? Jah. Selge, ma siis räägin. Ja meie, nüüd peaks olema praegu üllatusesineja hetk. Ja nagu te kuulsite, üllatuseks ongi see, et üllatusesinejat ei ole. Nii et meie olemegi üllatuseks. Võib plaksutada, jah. Nii, meie oleme näitlejad ja oma igapäeva leiba teenime klounidena. Ehk me oleme klounipaar, Piip ja Tuut, lisaks oleme me abikaasad ja lisaks on meil kahe peale kokku 4 last. Nii et ühte teist me lastest juba teame. Me oleme esinenud lastele ja peredele ja ka ütleme ainult kooliga tulnud kohale ja lastaedades ja koolides juba... 20 aastat. Jah. Ja me oleme esinenud mitte ainult Eestis, vaid me oleme esinenud Soomes, Taanis, Islandil, Koreas, Ameerikas ja nüüd viimati tulime Indiast. Ja teate, mis selgus, et huumor on ikka täitsa rahvusvaheline. Et naerdakse ikka täpselt samade asjade peale ja enam-vähem samades kohtades nagu Eestiski. Ehk me ise armastamegi öelda oma etenduse käigus, et meie oleme kaks maailma kuulsat klooni, kes on tuntud ainult Eestis. Keda on paar korda ka linna peale. Ja. Ehk nüüd see tänane teema, mis meile siis kätte anti, oli õpetaja kui roll. Ja tõepoolest näitleja teatris täidab rolli ja õpetajal on see roll eluaegne. Ja väga palju on see tõepoolest selles sarrast, et meil mõlemil on tavaliselt kätte antud mingi ruum esinemiseks. Näitlejatele on selleks siis teatrimaja, täpsemalt öeldes saal, lava, õpetajal, kool, klass. Näitlejal on väga palju tingimusi täiditud enne, kui ta astub lavale. Tal on olemas grimeerija, kes teeb talle näopähe. Tal on olemas kostümeerija, kes aitab talle kostüümid selga, kes on need eelnevalt valmis triikinud, pannud talle tooli peale ja sa tead täpselt, millal see selga panna ja õigel hetkel lavale minna. Saalis omakorda on siin aidanud lavastaja, selleks, et etendus sünniks. Siis on valgustaja, kes aitab kaasa valgusega, et etendus oleks ikka veel võimsam ja on olemas ka muusikapaneja, kes toetab sind siis muusikalise kujundusega. Ja näitekirjanik, kes teksti kirjutab valmis teksti. Õpetaja teeb ise oma grimmi, sätib ise oma juuksed, triigib ise oma kleidi, püksid, pluusi ja avab ise ukse ja astub ise lavale ilma igasuguse abit. Mõelge, kui kift oleks, et kõigepealt tuleb muusika. Tan-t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 an
siis tuleb spot, mis tähendab näitajate keeles valgus peale ja sa astud sinna valgusesse ja sul on juba lihtsam alustada, sest kõikide pilgud on sinu peal. Ehk ütleks, et... Me oleme väga sarnased. Jaa, me oleme väga sarnased. Samuti on ka teile ette antud tekst, mida te olete nii-öelda läbinud. Haridusministeeriumi poolt kinnitatud õppekava järgi koostatud õpik. Jah. Ja seda te hakkategi ette kandma. Ainult, et selle vahega meie astume lavale 45 minutiks, vahest ka pooleteiseks tunniks ja vahest ka vaheajaga 8 tunniks. Aga teie etendus kestab terve õppeaasta. Wow! Ja ütleme siis nii, et väikeste vaheaegade. Ühe väikse asja jätsin ma mainimata, mis tänasel tehnikaajastus on ka üldiselt väga oluline. Teatrisse on sisse pandud tekst. Palun lülitage välja oma mobiiltelefonid. Aga kas enne me tunni algust on niisugust teksti kusagilt niimoodi? Kostab sedasi. Või olete te sunnitud ka seda ise ütlema? Või seda enam ei tohigi ütelda, sest igaühel peab olema kontakt oma koduga kogu aeg tervenisti olemas. Et... Ema, auta, ma olen praegu ajalootunnis. Mis te ütlesite? Victoria. See Victoriast räägib praegu. Ja. Kes see on? See on kuninganna. Ja.
meil on üldiselt oma etenduse käigus, me oleme väga õnnelikud, kui kellelgi on, meie ei ütle kunagi, et lülitage telefonid välja. Indias olime ja neil tuli see kohutavalt valjusti. See oli nii, et kõigepealt algas lapsed lasti saali koos vanematega ja oli taustaks selline imehelge muusika. Lapsed laulsid. Saali nad istusid maha, nad olid selles mõnusalt helges mõnus ja siis tuli. Please switch off your mobile phones. Ja see tuli niisuguse häälega, et mitte kellelgi ei tekinud mõtet seda mitte teha. Ja meie ütlesime alustuseks, et see tundus nii ehmatav, kuna me teiste etenduse käigus seda nägime, et see tehti niimoodi. Olles tükka aega olnud selles kogunemise muusikas ja siis järsku tuli selline kõmakas enne etendust. Ja sina tuled siis selle pealt pead saali astuma. Ja nad ütlesid, ei, me peame seda tegema, sest vastasel korral te võitlete nendega, kes istuvad niimoodi. Ja nii see on. Ja lastel on järjest raskem oma tähelepanu mingil ühel asjal hoida. Aga meil tähelepanu on järjest lühemaks läinud. Veel sarnasust, kui teatrivaataja tuleb teatrimaja, ta ostab pileti ja ta istub saali ja hakkab etendust nautima, seda elamust sealt ootama, siis õpilased... Ja see on vabatahtlik. No ta ise ostab pileti, kui tale just ei kingita. Aga õpilased tulevad klassi, nende eest on juba pilet ostetud. See on kinni makstud juba. Ja tihti peale nad ei tule vabatahtlikult klassi. Ja. Sest neile öeldakse, et te peate sinna minema. Ja nad ei saa aru, miks nad peavad sinna minema. Ja teatris on jälle niivisi, et ütleme, kui sa hakkad etendust vaatama ja sulle tõepoolest ikka üldse ei meeldi, siis sa võid lahkuda. Kõrgema intellekti puhul sa lahkud vaheajal. Muidu võid seda teha ka täiesti keset etendust, aga üldjuhul Eesti inimene seda ei tee. Ta kannatab selle ilusasti ära ja läheb siis, kui tekib õige hetk. Aga lastel seda võimalust ei ole ja samuti ei ole ka õpetajatel võimalust lihtsalt ära jalutada. Kuigi ma arvan, et nii mõnelgi tekib seda aasta jooksul päris palju, et tahaks lihtsalt korraks ära minna. Tahaks lihtsalt ära minna ja tulla tagasi nii-öelda puhtalt lehelt ja alustada uuesti. Ainult, et kahjuks lapsed on ju kõik samad ja lähed sa pead samalt kohalt jätkama. Aga see on meil väga sarnane, et see hetk, kui algab etendus ja see hetk, kui teie peate klassi uksest sisse astuma, nii näitleja kui õpetaja peab olema valmis sellel hetkel seda lugu rääkima, seda tundi vedama. Ta ei saa võtta sellesse tundi või sinna etenduse kaasa, et tal parklasse autole sõliti uks sisse või et tal on laps kodus haige või vanaema suri täna just praegu pool tundi tagasi ära. Ta ei saa seda näidata välja, vähemalt teatris on see niimoodi, vaid sa pead oma loo ära tegema. Sa pead suutma ennast argipäevast välja lülitama. Selleks tihti peale käiaksegi teatrikoolis ja õpitakse tehnikaid, kuidas olla igal õhtul kell 7 valmis olema keegi teine. Ma ei tea kas, aga nagu ma kuulsingi õpetajatele vist seda poolt, ei õpetatakse teadmisi, mida tuleb edasi anda. Aga oma juurtelt me oleme siiski väga sarnased. Lehti Metsalt rääkis kunagi ammu ühes oma loengus šamaanist ja ta võrdles näitlejaid või artiste või esinejaid šamaaniga. Šamaan oli vanas küla ühiskonnas see, kes oli parandaja, kelle poole sai pöörda, kui midagi oli vaja muuta või paremaks teha. Tema käest sai abi ja ta ei annud sulle mitte tabletti, vaid tihti peale kõmistas natuke trummi, võibolla isegi pool päeva tantsis su ümber sinu majakese, võibolla andis ka mingisuguse teelongsu, aga ta näitas välja, et ta loob selle olukorra paremaks. Ja siin ütles Lehti Metsaalt, et ma olen temaga täitsa päri, näitleja olemuse ülesanne on täpselt see sama. Mida iganes me seal lava peal ei tee, kas me oleme kuningad või kuningannad või teendrid või kas me ei ole naerdakse või mitte, me teeme seda sellepärast, et vaatajal oleks elujärg või läheks elujärg paremaks. Ja seks sellepärast tuleb ka publik saali. Iga üks otsib sealt erinevaid asju. Ja ma usun, et siin selle koha peal oleme me õpetajatega väga sarnased. Sest enne muiste kutsuti ju esimesi õpetajad Eestis ka kui valgustajad,
kui rahva valgustajaid. Ja selle koha peal, kus on ühed valgustajad ja teised parandajad, me oleme kõik parandajad. Me oleme elujärje parandajad. Ja kui me teame, et meil on niisugune ülesanne selle elukutse valikul, siis see mõnikord aitab ka sellel raskel päeval, selle raske päevaga hakkama saada. Kas on raske tund olnud, raske päev meil endal isiklikult või midagi, aga see aitab meil keskenduda ja leida see hetk keskendumiseks, et me suudame selle tunni 100%-liselt edasi anda, et me suudame selle etenduse teha täpselt nii, nagu seal on, peab tegema, jättes oma argimured selja taha. No nii. Nüüd rääkisid nii palju tarka juttu. Jah. Meil isegi tekis pisikene vaidlus, et kas ikka on näitleja ja õpetaja ikka nagu päris see sama. Et minule tundub, et meie elu on ikka palju, palju lihtsam. Kui õpetajate elu on nagu sügav kummardus teil. Et just see, et mina ütlesin, et me teeme 45 minutit, me paneme kogu auru sinna ja ongi meie etendus tehtud. Ja me saame seda uuesti teha, ja jälle anda sest parima ja anna, aga Toomas ütles, et aga õpetajad ju samamoodi. Nad annavad A-klassile, B-klassile, C-klassile. A-klassiga läks niivisi, B-klassiga juba läks natukene teistmoodi. Et C-klass oli täitsa oma ette. Ehk siis, kui nad on juba, ütleme, et nad ei ole algklassides, vaid nad on juba seal, kus nad ainet annavad ainult, et siis nad saavad seda sama asja teha ja nad saavad seda teha ka aastast aastasse, kuigi õppekava muutub. Stanislavskil on kirjutanud raamat Näitleja töö endaga. Ma ei tea, kas on olemas raamatud Õpetaja töö endaga. Aga ma arvan, see on äärmiselt vajalik, sest et te ju tegelete ise endaga kogu aeg, et olla vormis nende õpilaste jaoks. Ja, aga ühe asja me oleme ise kogenud nüüd selle paarikümne aasta jooksul väga palju lastel esinedes, et tähtsam kui lugu, mida me räägime, tähtsam kui pilt, mida me visualiseerime, on isiksus, kes nende ees seisab. Ja uskuge või mitte, aga laps tunnetab alateadlik, ma julgen öelda, et alateadlik, ta ei anna endale sellest aru, aga ta tunnetab ära selle, mida te mõtlete, sõltumata sellest, mida te räägite. Ta tunnetab selle ära ja sellest ta ehitab oma suhtumist ellu, sellest ilmnevad tema esteetilised väärtused. Ehk mõnikord võibolla ei peagi mitte midagi tunnis ütlema. Aga võibolla peab lihtsalt mõtlema õigesti. Ma usun, nii nagu on olemas suured näitlejad, ma usun, on olemas ka suured õpetajad ja peaasjalikud nad on isiksused. Ülejäänud on juba tehnika. Tehnika, kuidas te selle klassiruumi loote. Dario Fo, kuuls oli Itaalia näitekirjanikul ja näitlejal ja lavastajal, on terve raamat sellest, kuidas ruum panna enda kasuks tööle, kuidas lavaruum panna enda kasuks tööle, kuidas on erinevad jõujooned jooksevad ruumis, kust, missuguse hierarhiaga tegelane võib lavale astuda, kes keskelt külje pealt võivad astuda ainult teenrid, keskelt astuvad kuningad ja kuningannad, tihti peale kuninganna ei astu mitte otse ette, vaid astub keskelt ette ja läheb kaarega, ta näitab ennast kõigile. Ja siis alles jääb seisma ja siis alles räägi. Et kõik need on tehnilised vahendid, aga et selle tehnika juures on alati tähtis see isiksus. Ja võt nüüd, kuidas olla mina ise? Ma arvan, isiksus ei ole mitte midagi muud kui olla mina ise. Olla mina ise, mitte püüda olla keegi teine, vaid mina ise. Siis me oleme kõige ausamad. Ja ausus, see on kõige tähtsam. Laval paistab see välja. Mina ei mäleta oma kooliaast, kas ma selle pilguga oskaksin, oleks osanud õpetajad vaarata, aga laval paistab see välja, kui te valetate. Kui näitleja valetab lava peal. Vaata, näeb selle kohe ära. Ausus ja eriti lastele mängides, laste ees esinedes, see on esmatähtis. Ja nüüd on sobiv hetk jõuda selleni, et
miks meile meeldib olla kloun? Sest et klouni, kuidas öelda siis, algus, see sai kõik sellest alguse, et ta arvas, et publik armastab teda. Ta oli teatris või ta oli tsirkuse hoones lihtsalt kardinatõmbaja. Ta oli see, kes tegi õigel hetkel lahti, õigel hetkel lasi enda lavalt ära ja ühel hetkel oli nüüd ühe artistiga midagi juhtunud, ehk number jäi vahelt ära. Tuli impressaario ja ütles, et mine päida ruum. Lükkas klouni lavale, kloun oli seal, põmm, publikuga vastastikku. Ja lihtsalt seisis seal ja vaatas. Ja publik ootas ja tema ootas. Ja seal pidi olema köie number. Siis ta mõtles, et aha, oota, mis ta siin tavaliselt tegi, midagi peaks nüüd tegema. Ja ta läks ja üritas seda köie numbrit järgi teha. Vot see loomulikult ei olnud tal õrna aimu, kuidas tasakaalu pidada. Ehk ta kukkus ja kukkus ja publik naeris. Aga tema läks siiralt oma teoga kogu aeg edasi. Ja niimoodi kasvas sellest üks suur naer välja, sest ta jätkas seda, leidis lõpuks üles vihmavarju, millega ilmselt see naisterahvas, kes ennem kõndis, tegi niimoodi. Siis ta võttis ka selle appi, aga noh, see ei aidanud teda, sest ta hoidis seda nagu valesti. Ja sellest sündis number. Ja publik plaksutas. Ja kloun nägi, et teda armastatakse. Ja ta tahtis väga, et ta armastas neid tagasi. Ehk tekis vastastikuna armastus. Ja see on, ma arvan, eriti näitlejate puhul on see nagu põhiline, et sa lähed lavale, et olla armastatud ja sa lähed sellepärast lavale, et sa armastad oma publikut. Ja kui sellised, noh, ma ei julge öelda, et elupõhiväärtused on, aga vähemalt selle ameti puhul, kui mingisugune põhi on kindlalt enda jaoks paika pandud, ma astun teie ette, sest ma armastan teid ja ma tean, et teie armastate mind. Ja kui see on paigas, ja siis kõik see muu pinnavirvendus. Täna on kehv päev, täna ei tund see number nii hästi välja, täna oli keegi segas tundi vahele, keegi see. See on ainult, siis ta jääb ainult pinnavirvenduseks, kui meil on see põhi paigas. Mina armastan teid, siis ma tean, et teie armastate mind. Ja ongi kõik. Ja niimoodi, ja tänus. Ja kui see teadmine on paigas, siis me jaksame järgmisel päeval jälle ennem tundi minekut, ennem lavale minekut, ennast kontsentreeruda ja tere päevast. Ja mul oleks teile rääkida üks lugu. Ja sellega algab päev. Ja sellega algab meie etendus. Alati. Iga kord on meil rääkida üks lugu, mis siis, et me oleme seda rääkinud teine kord aasta jooksul 300 korda. Ja ikka seda sama lugu. Ja ikka nii, nagu oleks uuesti esimest korda. Mina oma kooli ajal ei saanud õpetajatest aru. Oh, sul on ilus kell. Ja selleks ma pidin saama näitlejaks, et aru saada õpetajatest. Ja mida aasta edasi, mida rohkem oma töös on kogemusi olnud, seda rohkem olen imetlema hakkanud õpetajaid nende töös ja võrrelnud neid kogu aeg näitlejatööga ja imetlenud neid, kui osavad on õpetajad. Kaks väikest asja veel. Ärge vihastage, imestage ja teine asja läks juba meelest ära. Imesta. Teine asja oli ka väga, väga tähtis, aga see tuleb mul veel meelde, aga meil oli üks mõte teiega teha, üks kiire eksperiment. Ehk te olete istunud, tõuske püsti, lükkame toolid kahte lehte nii, et meil tekiks siia üks tühi ruum. Nii palju ainult, et siia teisele poole seda punast posti ja teisele poole seda punast posti. Ehk siis tegelikult on niivisi, et meil oleks vaja teid kõiki saada enam-vähem sellesse ruumi osasse siia, nii palju kui on võimalik. Ja niimoodi, et üks aaval jääb inimene siia seisma ja saaks liikuda selles suunas. Ehk siis tegelikult oleks hea, et te olete nagu tulnud siia poole laua taha, et nii vähe kui seal taga oleks väga vähe inimesi. Tulge siia poole, nihkuge veel. Siin on ruumi küll. So now we're going to talk in two languages so that or you have the kellel on veel kõrval. Ja, okei. Okay. Ehk siis oli üks harjutus, mida me tegime Taani koolis olles. Me oleme käinud kahes koolis, me lõpetasime kõigepealt pedagoogilise, ehk näite juhtimise, siis olime paar aastat teatris tööl ja siis läksime Kopenhaagenisse teatrikooli nimega The Comedia School, mis muutis meie elu täielikult. Ehk kõik, mida me praegu teeme, on tänu sellele koolile. Ja seal koolis oli meil üks harjutus, mida me tegime iga tund.
selle kahe aasta jooksul. Mõnikord tunni alguses, mõnikord tunni keskel, aga me tegime seda peaaegu iga tund. Ja see harjutus on väga lihtne. Selleks me liigume ühe kaupa ja kuna meil on kella viiest laev ootab, siis... See tähendab, et me peame hästi kiiresti tegema. Siis me saamegi tegelikult iga üks saab ainult üks kord selle läbi teha. Aga vähemalt me saame üks kord teha. Siin on puhas paber, just praegu võetud saamsrätik, mitte ninarätik, kuhu on nuusatud. Ma panen selle siia maha. Ja ainukene ülesanne, mis teil on, on see, et seisad seal, vaatad seda paperit, paned silmad kinni, astud paperi juurde ja paned käepaperi peale. Ja siis teed silmad lahti. Ja siis teed silmad lahti. Sellel hetkel, kui sa oled teinud niimoodi, siis teed silmad lahti ja vaatad, kus paper on. Ja see on kõik, mis me palume teha praegu. See on kõik. Ja nüüd on nii, ülejäänutel on väga tähtis, et me oleksime nii vakka kui võimalik, et me ei segaks ühegi kõrvalise heliga tema keskendumist, mille ta on saavutanud selleks hetkeks. Ja meie siin külje peal oleme, eks siis see, kes silmad kinni kõnnib, ei pea kartma pea ära löömist vastu talasid, ega postide pihta jooksmist, me oleme siin ees ja ei lase sellel sündida. Ja. Saab keskenduda ainult paperile. Ja kui sa oled lõpetanud, siis astud kiiresti kõrvale, saab järgmine tulla, eks ole? Okei, okay. Juba oli silmad lahti. Väga siis enam iga küpsed. Nii. Hoidke väga tempot, tubli. Lihtsalt ütleme kohe kiiresti, et hoidke tempot, see aitab, siis te saate kiiremini paperini, muidu teile jõuab mõte juba mitu korda minna. Oot, stop! Vaata paperit. Väga hea. Ehk siis ülejäänutel on väga võimalus jälgida, millal mõtlema hakkas. Jaa, ma tean. Teeme mõned. Käed. See käed on rippu. Võimalikult neutraalne asend. Vaatame, palju me jõuame teha. Aitäh. Aitäh. Sammude lugemine ei aita. Juba on tempo. Kellel, kes arvab, et annab kiiresti pakkima mina, mis nüüd minna. Viis viimast. Kes sa? Ei, no, kellel ei ole väga palju pakkida, saab veel teha siin. Väga tubli. Nii. Kaks veel. Sul ei olnud mitte mingisugust muud ülesanud, sul ei ole vaja pead ühjaks saada ja vaatad paperit ja lased paperil enda juurde kutsuda. Sa lähed ja paned käe paperi peale. Ühel päevas paned seda paperi peale, teise päevas paned seda siia samasse kolmata päeva lapsel mõtlema, et teise saamu ajal. Kõik muud mõtled peas ja ainult üks asi, millele mõelda, paper. Ja see on hea, mis on valge, et ta ei viisi tähelepanu miskile mõel. Meil oli kollane paper, äkki selles oli jama. Eks see on valmisolek, keskendumine ja hea hoog. Hea hoog tähendab head energiat ja alati, kui näitleja esineb laval, peab olema energia suurem kui argienergia, ehk see tänava energia, ehk see tava energia. Eriti, kui te esinete laste ees, siis energia peab olema kaks korda ägedam kui laste tava energia. Mis tundub võimatu, aga nii see peab olema, sest sinu energia peab nende energia ületama sel hetkel, kui sa vähemalt nende tähelepanu tood saada. Mis ei tähenda, et sa pead karjuma? Ja see on ainult selle jaoks vajalik, et käivituks, see on impulsiks vaja, et käivituks lugu, et käivituks
teie esinemine ja et hakkaks energiavahetus ehk synergia. Ehk siis teinekord, kui õpetajatega olete hommikult alustanud, olete õpetajate toas, kõik vaatavad uksekella või see kell on käinud, et teeme ruttu paperi harjutuse läbi. Panete koridori paperi maha. Õpet, lapsed on juba klassis kõik, võtate mõne ruumi seal. Nii, ja vaatame, mis seis on praegu. Ja lähete, teete paperi peale minekut ja siis lähete igaüks oma klassi. Või, kui tundub, et klass on käest ära läinud, siis kutsute nad korraks välja, me peame hästi vaikselt minema, me on üks asi koos teha. Panete nad seisma, ütlete, et keegi teist ei saa segada, praegu on väga vaikne harjutus. Me peame paperit katsuma. Ja lasete lastel ükshaaval minna, ka näha seda, mis seisus nemad praegusel hetkel on. Ja kui seda harjutus teha üks aasta, 5 korda nädalas, siis saavutab selle harjutuse tegija väga tugeva oskuse keskendumiseks. Konsentreeruda hetkele tegelikult on selle harjutuse ülesanne. Ja meil oli alguses ka, oi, me lugesime samme ja oi, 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 õpetaja ei seletanud meil mitte midagi. Muud kui tegime ja tegime, et see jälle see paperi harjutus. Ja lõpuks oligi see, et ei olnudki mitte midagi muud vaja, sul oli ainult minna vaja ja panna käsi paperi peale. See oli kõik. Mida? Näitan ette, kuidas. See on küll keeruline praegu. See ei tähenda, et ma sellega hakkama saan. Ma ei tea, mis seisus ma olen. Täna sa oled 10 sentimeetrit paremale. Väike, jah. Aga kas te panite tähele, mis Aide tegi ennem kui ta alustas? Ehk pisikene närv, pisikene hirmu beebikene on seal sees, sest meid ootab ees teadmatus. Teadmatusest aitab alati välja hea hoog, hea energia. No, mul tuli meelda see teine asi. Nii. Mis meie õpetaja alati ütles, mida me tegelikult aastate jooksul olime nii koolis kogenud kui ka ülikoolis kogenud, kartus ja hirm valesti teha asju. Meil on pidev kontroll ja kartus asju valesti teha. Aga Taani kooli minnes ütles õpetajad, aga ei ole olemas valesti, on lihtsalt teistmoodi. Ja selle teadmisega on palju lihtsam elada. Ja ma olen sellega päri, et kui hinded kaovad ära, koolist, siis sünnivad tõelised loovad inimesed. Suur aitäh teile ja ilusat algust!